Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving into a new series on the channel. We're diving into Not Me, which has been something that's been highly requested for so many months. But I've been getting a resurgence of requests over it over the last month specifically. And if you saw my channel update video for July 2022, which I know many of you guys didn't, because if you did, then I wouldn't get nearly as many of the requests and unrelated videos that I've been getting over the last couple of weeks, then you would have seen where I announced in my channel update video for July 2022 that in July of 2022, which is this month, that I would be starting Not Me, Word of Honor, To My Star 2, and potentially Color Rush 2. Those are the new series that I said I was going to start in my channel update video. That is why I make my channel update videos. But I know many of you guys don't watch them, which is why when I get repeated requests, hey, when are you going to do this? Can you please do this? I get frustrated, or I just don't answer because I've already answered the question. That's why I make these channel update videos. So in the future, if you're wondering whether or not I'm going to get to a series, go find my most recent channel update video and see if it's something that I announced in that update video. And then you'll know whether or not I'm going to be getting to that in the next month or not. Okay? Love it. But anyway, we're going to dive into this. I don't know what the series is about. All I know is that it's been recommended a lot. I believe Fluke, who played Sci-Fi and Enchante, is also in this. I think a number of you guys made reference to that in my reactions to Enchante. I'm not sure if there's anyone else in this that I recognize, but I guess we're going to dive in and find out. So let's do it. ที่อายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม Okay, intro song. Oh, that's my baby flute. Come on, intro music. Hey. Captions on? Let's have my captions on. Okay. Maybe get some fight choreography. Okay, we getting some grabs from the back of the neck. Praise Jesus. Y'all know how I feel about it. Okay. I am here for this intro song, though. Oh, okay. We're starting off the series great. Hello. เวลามีใครสักคนที่หน้าเหมือนคุณทุกส่วนในร่างกายเหมือนกับคุณคุณคงรู้สึกแปลกประหลาดแต่สำหรับผมมันคือความรู้สึกพิเศษที่เรียกว่า I was just gonna say you got a twin or a triplet.แพ้พี่อีกแล้วนะไว้แข่งอีกรอบนึงดีพี่แบ๊กแข่งไปอ่ะไว้ก็แพ้อยู่ดีอ่ะยอมเถอะโหไม่ยอมเมื่อกี้แพ้นิดเดียวเองตอสจับเวลาให้ไว้ได้เท่าไหร่อ่ะ2 รอบ1 นาที 20 วิแล้วของแบ๊กอ่ะ1 นาที 17 วิโห3 วิเองก็แพ้อยู่ดีอ่ะไว้ชนะตอสก่อนปะแล้วค่อยมาแข่งกับพี่ I do remember reacting to a trailer for this at some point. I don't remember what the premise was supposed to be, but I remember the twins, white and black. Oh, baby, no. All right. Stand up on the other leg. Oh, girl. Oh, we got like
twin psychic link or something. One of them's hurt, the other one's hurt. Lord. ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมครับ ครับน้องน่าสติแล้ว ปลอดภัยแล้วนะลูก I would pray that that is not a common occurrence, because like I don't know if I could handle being psychically linked to my brother every time he got hurt or something. I get hurt too. คุณกับฉันอะต้องคุยกัน So ฝากด้วยนะครับ ฉันทนเห็นลูกสองคนเป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วคุณอดุลบอกมาคุณมีแผนจะทำอะไร ตอนที่พ่อและแม่ผมแยกทาง บอก กัน แผนฉันมา พวกเขาอ้างเหตุการณ์นี้เพื่อแยกผมและแบ็คออกจากกัน ไปคนละซีกโลก เขาทะเลาะกันอีกแล้วเหรอพี่ I mean, I gotta tell you, that sounds like an awful plan to separate brothers like that, especially when they're of an age where they know each other existed and they grew up together all this time, to just say, hey, we're gonna put you on opposite sides of the world. ผม That ไม่ sounds ได้ like รู้สึกถึงจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกันระหว่างฝาแฝดมานาน ตั้งแต่ผมตัดขาดจากพี่ชายมาอยู่กับพ่อที่รัสเซีย มันได้จางหายไปนานแล้ว I mean, I guess it's a good and bad thing. Like, I hate that you're not feeling connected to your brother anymore, but also I like the idea of you guys being able to live your lives without potentially feeling every pain that the other one's feeling. Со мной расставаться. Я не хочу отношений на расстоянии. А ты сам готов к взрослой жизни? Не хочу в Таиланд. А как твой отец? Где он сейчас? Сейчас он на пенсии. У себя дома в Таиланде. Уже 2 года. Это будет несложно. Твой отец уже все приготовил для тебя. Через пару лет ты станешь дипломатом, как и он. I'm seeing so much lower or upper pelvic region right now. I don't know how to feel. I mean, I feel good about it, but like, well. I like those glasses. สวัสดีครับพ่อ ดับเบิลประชาละวัตดาวโมยสุด พ่อจะพูดภาษารัสเซียทำไมเนี่ย โอ้โหเจ้าพ่อไม่รู้จะพูดกับใครไง ก็ต้องพูดกับเราเนี่ยแหละ Coaches Velanus Zanelabo to Story เรานี่นะเดี๋ยวก็วางขึ้นไปชั้น 2เลยนะ ไป เข้าบ้านกัน GMMTV coming out with all these Thai series with all these other languages too. I'm feeling so งั้น international. มีไม้กระโดดไปกระโดดกัน ไป โหขี้กลัวว่ะเลยวนมาใหม่ Ah, child. แบ็คไว้เล่นอะไรกัน ใครขี่จักรยานชนรถแม่คะ แบ็คทำเอง Our third brother Gray, he did it. I didn't do it. So now when we flash over to Black, does everything he owned have some sort of black base to it? Because it's going to make it very easy for me to tell them apart, which I appreciate. Because he had the white bike, he had the white trunks, he's got the white shirt, the white headphones. มันเป็นเพราะการกลับมาที่นี่อีกครั้ง หรือเป็นเพราะผมกับแบ็คที่เชื่อมถึงกันกันแน่ เอานี่รองท้องก่อนลูก เดี๋ยวตอนเย็นนะพ่อจะพาไปทานข้าว ผ
ดูท่าทางจะหิวนะเราเนี่ย กินเยอะๆนะลูก พ่อรู้ไหมครับ ว่าแม่เขาย้ายไปอยู่ที่ไหน จะไปอยากรู้ คนที่ทิ้งเราไปอยู่กับคนอื่นทำไม Because she has my brother. You know your other son? พ่อไม่รู้นะแบ็คอยู่ที่ไหน Daddy, you gotta do แม่ของ better. แกเนี่ยพาแบ็คออกจากบ้านหลังนี้ตั้งแต่ตอนที่เราย้ายไปอยู่ที่รัสเซียเกือบประมาณสัก10 กว่าปีกว่าแล้วมั้ง That's terrible. อย่าไปสนใจเรื่องของเขาเลย No, เราก็อยู่ส่วนเรา they're my family. เขาก็อยู่ส่วนเขา Just because you got a divorce doesn't mean they stop being my family. จะตามสบายเลยนะครับนี่ไว้นี่คุณวิเชียรนะทำงานอยู่ที่กรมส่วนไว้เนี่ยก็จบทางด้านการทูตมาจากรัสเซีย ครับ แต่ว่าเขาสอบเทียบได้ก็เลยจบเร็วกว่าคนอื่นเขาเลย ที่นั่นเขาสอนอะไรกันบ้าง แล้วเหมือนที่เมืองไทยไหมครับ ไว้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า I don't know. I didn't go to Thailand. I've been educated in Russia for the longest ครับ time. ทั้งฝั่งยุโรปก็มีฝั่งเอเชีย แล้วก็รัสเซียด้วยนะครับ ได้เห็นวัฒนธรรมของเขาแล้วก็ความคิดที่แตกต่างกันไปครับ ถ้ามาทำงานที่กรมผมนะรับรองสบายเลย นี่คุณวิเชียรอาทิตย์หน้าเนี่ยไว้เขาไปสอบที่กระทรวงกัน อยากได้แทนข้อสอบไหม น้ำมีหนังสือข้อสอบเก่าๆนะ รอบแรกเนี่ยเขาจะสอบถามเรื่องความรู้ทั่วไปก่อน พวกต่างประเทศเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วเรื่องเมืองไทยเนี่ยพอรู้อะไรบ้างหรือเปล่า ไว้ก็หัวดีอยู่แล้ว เรื่องการสื่อสารเขาไวและส่วนข่าวสารที่เมืองไทยเนี่ยเขาเช็คตลอดเวลาละคงไม่น่าเป็นห่วงนะครับ อย่างนี้นี่เอง เก่งๆแบบนี้ไปได้ไกลเหมือนคุณพ่อแน่นอนครับ That's exactly what I want. I can see it in his face. ไว้2 คนนี้นะพ่อสอนงานมากับมือเลย ถ้ารู้ได้ทำงานกับเขาเนี่ยพ่อคงสบายใจ ยังไงก็ฝากทั้ง2 ท่านด้วยนะครับฝากลูกชายด้วย Oh, girl, that one coming back. It's like, girl, not now. Not now. I'm at dinner with Daddy. Excuse me, I gotta go to the bathroom.แบ็คกำลังจะตาย พี่แบ็คเป็นอะไรอ่ะ ใครทำมันอ่ะ ถ้ามึงอยากมีโอกาสเจอมันอยู่มึงมาหา Like I said, that feels like an awful situation to be in. โออิชิชาคุซ่าสดชื่น รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up หมอเช็คดูแล้วนะครับ ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ หรือเป็นเพราะเขาไม่ชินกับอากาศ เพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากรัสเซีย ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอเช็คให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง Yes, the weather did that to him. I'm sure. เป็นไงบ้างไว้ ผมดีขึ้นแล้วครับ ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆรู้สึกหายใจไม่ค่อยออก ถ้าอย่างนั้นก็ให้หมอดูอาการอีกสักคืนก็แล้วกันนะ ครับ ฮัลโหลไว้ ฮัลโหล ไอ้ตอดเหรอ กูเองจำกูได้ใช่ป่ะ จำได้ กูมีเรื่องแบ็คจะมาบอก ตอนนี้
ไอ้แบ็คกำลังจะตาย ไอ้แบ็คเป็นอะไรอ่ะใครทำมันอ่ะถ้ามึงอยากมีโอกาสเจอมันอยู่มึงมาหากูที่โรงพยาบาลนะเดี๋ยวกูส่งโลเคชั่นไปให้ I mean, girl, I'm already here. ไว้ไปหาแบ็คห้อง ICU กัน จริงเหรอแบ็คมันเป็นหนักขนาดนี้เลยเหรอวะ กูก็ไม่รู้ Girl, ว่า you felt it. มันโทรมาหากูว่ามันโดนตามล่าอยู่ ตามล่ามันไปทำอะไรมา มึงไม่ได้คุยกับมันเลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับมันวะ นี่ตั้งแต่มึงย้ายไปรัสเซียกูก็เรียนกับมันมาตลอดแต่ตอนที่มันเข้ามหาลัยมันก็เรียนดอบๆทะเลาะกับแม่กูเลยชวนมาอยู่กับกูแต่ช่วงหลังๆเนี่ยมันมีเพื่อนใหม่ดูเถื่อนๆด้วยกูเลยเตือนว่าอย่าไปไว้ใจพวกมันมากมันก็ไม่ฟังกูก็ไม่รู้หรอกนะว่าจริงๆแล้วมันเป็นความจริงหรือเปล่าแต่กูคิดว่าพวกมันนี่แหละที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้แบ็คต้องเป็นแบบนี้แบ็คมันเคยบอกกูว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับมันให้กูเอาผ้าผืนนี้ให้มึงแล้วมึงจะรู้เองว่ามันต้องการอะไรไว้อะเอาขึ้นไหมแบ็คไปหาเรื่องเขามาเหรอหาเรื่องอะไรอ่ะก็เมื่อวันถ่ายตังไว้อ่ะแบ็คก็แค่ไปขอกระเป๋าตังไว้คืนอ่ะอย่ายอมให้ใครเอาเปรียบถ้าไม่สู้อ่ะแล้วก็ไม่มีทางชนะสัญญามาต่อไปจะสู้อ่ะพูดออกมาไว้สัญญามาพูดออกมาไว้ I just want you to take care of yourself. สัญญาต่อไปเนี้ยถ้าเกิดมีใครมาแกล้งก็จะสู้จะไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบอีกแล้วถ้าเกิดมีใครมาทำแบ็คนะไว้อะก็จะไม่ยอมเหมือนกันOh, baby. ผมจะเข้าไปอยู่ในแก๊งแทนที่พี่ และตามหาคนที่ทำร้ายพี่ให้ได้ การเวลาทำให้ร่างกายของเราไม่เหมือนกัน
สิ่งที่แบ็คเจอมาในชีวิตการเดินทางของเขาต่างจากผมโดยสิ้นเชิงจากคนที่เคยเหมือนกันไปซะทุกอย่างมาวันนี้กับต่างกันออกไปการที่ผมได้เห็นร่างกายของแบ็คอีกครั้งมันทำให้ผมรู้สึกเสียใจ Oh girl getting a lot of procedures all in one day โดยที่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเจ็บปวดมากแค่ไหนHope you can see okay without those glasses. ไป แบ็คอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอวะก็ไม่เห็นว่ามีแฟนนะ Did he also leave like a diary behind so I could get like a crash course real quick? B G เดี๋ยวมึงใช้เสื้อผ้าไอ้แบ็คที่อยู่ที่นี่ไปเลยแล้วกันนะ ถ้าเกิดซื้อใหม่อ่ะจะมีคนสงสัยเอา I mean, it looks pretty similar to what he's wearing now, but okay. บ็อกเซอร์ต้องเปลี่ยนใหม่หน่อยนะ ใส่เบอร์หน้า ไม่คันหรอก เป็นแฟนนี่ก็ไซส์เดียวกันอยู่แล้วใช่ปะ ไซส์เดียวกันเฮียอะไรอะ I'm gonna say not necessarily. แซวแค่นี้เอง ใส่เหมือนกันจะได้เนียนๆไง ใครเขาจะไปดูถึงเกงในวะ เฮ้ย Oop, chop. เนี่ยแบรนด์เนม ดูยังไงก็รู้แล้วไม่ใช่แบ็คถ้ามึงโดนจับได้มึงซวยแน่ มึงพูดเวอร์ไปปะ ไอ้เวอร์เว้ย Said no Calvin Klein, no Andrew Christian for you, girl. มึงดูนี่นะ เนี่ยแกรมอยู่คณะเดียวกับมึง ไอ้แบ็คยังเรียนอยู่เหรอวะ มันดรอปไปปีหนึ่งตอนทะเลาะกับแม่ ส่วนเนี่ยหยกอยู่ศิลปกรรม แล้วก็เนี่ยชอน Oh, hello, อยู่รัฐศาสตร์ ไอ้พวกเนี้ยอันตรายมาก มึงต้องระวังตัวไว้ด้วยนะ กูคิดว่าพวกมันน่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายบางอย่าง ไอ้แบ็คมันจะเข้าไปยุ่งเรื่องผิดกฎหมายจริงเหรอวะ มึงกลัววะถ้ามึงกลัวมึงถอนตัวได้นะเว้ย ไม่อะกูต้องตามหาคนที่ทำร้ายแบ็คให้ได้ แล้วกูก็จะจับพวกมันเข้าคุกให้หมด Oh, soundtrack. มาเร็วดีกว่าวันเนี้ยแกมพวกมันหายไป นมถั่วเหลืองสั่งน้ำตาลไม่ถึง 2% อร่อย หอมมัน มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้น หอมเบคอน มาม่าอร่อย Come on, soundtrack. It's giving me like Streets of Rage vibes. Hello. ทวีเกื้อกูลสวัสดิ์
นักธุรกิจชื่อดังที่ผมมักเห็นในข่าวตั้งแต่สมัยอยู่รัสเซียทวีสนับสนุนพรรคการเมืองจนมีอำนาจการต่อรองเศรษฐกิจและการบริหารประเทศกลายเป็นนักธุรกิจอันดับหนึ่งที่ประชาชนบอยคอตมาเร็วนี่หว่าวันเนี้ยมึงหายไปไหนมาตั้งหลายวันวะแกมกูตื่นเร็วอ่ะก็เลยมาก่อนงานนี้เขาไม่ป่วนมาหน่อยดีปะวะเอาให้มันไม่กล้าไปพูดที่ไหนเลยป่วนอะไรวะก็อย่างที่มึงเคยบอกไงว่าคนอย่างแม่งอ่ะชอบเอาเปรียบคนอื่นสักวันมันต้องชดใช้มึงใช้น้ำหอมด้วยเหรอวะมึงจะกินอะไรก่อนบ้านหรือว่าเข้าห้องเรียนเลยอ่ะเฮ้ยหน้ามึงใสขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยวนี้เซ็ตผมด้วยเว้ยไม่ได้เซ็ตเฮ้ยกูไม่ได้ว่าอะไรกูอยากให้มึงเซ็ตตั้งนานแล้วแต่มึงก็ไม่เคยเซ็ตอ๋อกูรู้ละที่มึงหายไปตั้งหลายวันเนี่ยมึงแอบไปเจอสาวที่ไหนมาเฮ้ยไม่มีไปเรียนเร็วตอนเนี้ยห้องเรียนอยู่ไหนอะอยากรู้ปะตามกูให้ทันดิแกมแบ็คใครวะเนี่ยนี่กูว่ากูมาสาย It's like great now I got another name to memorize เขามาจนเขาไปแล้วจ้าเขาให้เวลาทบทวนเรื่อง rule of law กับ rule by law แล้วเดี๋ยวเขากลับมาควิสวันนี้มีควิสด้วยเหรอก็มีทุกรอบนะมึงแปลกใจอะไรวะตาใสขนาดนี้มึงลืมใช่ปะมางั้นเดี๋ยวกูทวนให้ rule of law กับ rule by law ต่างกันยังไงไหนลองตอบดิเอาใหม่ดิ rule of law กับ rule by law ต่างกันยังไงคำว่าบายแปลเป็นไทยยากการปกครองแห่งกฎหมายกับการปกครองด้วยกฎหมายมั้งเกือบถูก rule of It's law like, girl, I'm thinking in Russian. How do I translate this to Thai? แปลเป็นไทยก็นิติธรรมส่วนประเทศที่มี rule of law ก็เรียกว่านิติรัฐไง legal state ใช่นึกคำนี้ตั้งนานปกติเรื่องนี้แกแม่นไม่ใช่หรอแบ็คลองเชิงแกมปะเนี่ยไม่ได้ลองแค่แบบคำไทยไม่ค่อยออกมางั้นเดี๋ยวกูทวนให้ใหม่เลยนะ rule of law คือกฎหมายใหญ่สุดศักดิ์สิทธิ์กฎหมายคือผู้ปกครองของรัฐทุกคนเสมอภาคกันภายใต้กฎหมายแล้วมึงว่าไทยเป็น rule of law ปะก็ต้องเป็นมึงกวนตีนกูไล่แบ็คเห็นกันอยู่ว่าของไทยเป็น rule by law ใช้กฎหมายปกครองคนมีอำนาจก็ออกกฎหมายมาเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองตีความกฎหมายทำลายฝ่ายตรงข้ามแบบนี้เขาเรียกว่า2มาตรฐานเว้ยนี่แกมั่วแล้วกฎหมายไทยมันตัดสินที่ตัวบทกฎหมายอยู่แล้วเว้ยถ้าสมมติว่าศาลตัดสินออกมาแล้วมันไม่ถูกใจแกจะมาโวยวายว่ามันไม่เอื้อต่อคนส่วนใหญ่มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเรียนกฎหมายมันต้องตอบให้เป็นข้อกฎหมายแล้วแกก็ต้องยกเคส by เคสขึ้นมาแย้งกันถึงจะถูกถ้างั้นควิสในคาบเนี้ยกูจะยกตัวอย่างเคสบ้านลูกป่าไอทวีเพราะกูว่าชัดเจนที่สุดละไอทวีซื้อที่ป่าสงวนมาสร้างบ้านได้แต่ชาวบ้านชาติพันธุ์ที่เขาอยู่มาก่อนกลับโดนไล่แบบเนี้ยรูบายลอเป๊ะๆกฎหมายเดียวกันแต่บังคับใช้ไม่เหมือนกันชาวบ้านที่เขาอยู่มาก่อนไม่มีสิทธิ์มีเสียงไม่มีอำนาจก็โดนไล่ที่ต่อให้เขามีหลักฐานว่าเขาอยู่มาก่อนก็เถอะมึงกูเข้าใจมึงนะเว้ยแต่มึงก็ต้องเข้าใจด้วยว่าคุณทวีเขามีเอกสารการเป็นเจ้าของที่แต่ว่าพวกชาวบ้านไม่มีถ้ามึงตอบแบบเนี้ยคะแนนมึงก็ไม่ได้หรอกกูช่วยอะไรมึงไม่ได้นะเว้ยมีเคสนี้ด้วยเหรอ Child, you're trying to blow your cover. แม่ทำไปเล่นตาใสกูรู้นะมึงแกล้งกูหลอกกูเล่นนะดิแน่จานมาทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงดีกว่านะก่อนควิสจำนะI mean, that's nice of the teacher to go through a review before the quiz. None of my teachers. Oh, okay, never mind. So much for the review. พวกมันหายไปไหนกันวะมึงถามถึงพวกมันทำไมวะกูถามไม่ได้หรอปกติมึงไม่เคยถามถึงใครเลยนะเว้ยวันนี้มึงมาแปลกว่ะกูก็แค่มีเรื่องอยากจะคุยกับมันเฉยๆอะมึงทะเลาะกันอีกแล้วเหรอวะวันนี้ก็ไปอู่อยู่แล้วไปคุยที่นู่นแล้วกัน
Girl, you would have been better just walking around. รถมึงไปไหน รถอะไรวะ ก็มอไซค์มึงไง วันนี้มึงเป็นไรวะเนี่ย รถกูสตาร์ทไม่ติดอะอยู่ที่บ้าน เฮ้ย แต่วันนี้ต้องใช้รถนะเว้ย มึงลืมเหรอวะ ก็มันไม่ติดจริงๆ จะให้กูทำไงวะ ตกลงมึงหายหัวไปไหนมาวะ กูก็มีธุระของกู มึงจะอยากรู้ไปทำไมวะ เออ กูไม่เสือกก็ได้ กูแค่คิดว่าเรื่องรถสำหรับมึงมันเป็นเรื่องใหญ่ มึงไม่น่ามาทำเสียวันนี้ ซ้อนกูไปก่อนแล้วกัน ของใครอะ เอาไปเถอะค่อยเอามาคืน We can return it later. Are we going to? Probably not. ไอ้แบ็ควันนี้มึงทำกูแปลกใจหลายอย่างมากเลยนะ ทำไมอะ ไม่มีอะไรหรอก แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน กูชอบมึงแบบเนี้ย Am I supposed to be shipping them together? I feel like in these series you put two guys on a motorcycle together, I'm supposed to be shipping them together. กูจะมาเข้าห้องน้ำ Guess we'll have to wait and find out. Might be อยาก shipping เห็น them คุณดื่ม together. สิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิง Hello. แปรงขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น สะอาดลึกถึงร่องเหงือกซิสเทมมา Probably want to close that door behind you. Mm. เฮ้ยพี่หยกทำไมมากันไวจังวะเรียกรถมาให้มึงแรปอ่ะ เดี๋ยวเสร็จไม่ทันคืนนี้ เดี๋ยวกูจัดการเองมึงเตรียมของกันนะเว้ย รีบมานะ ไงโยก เป็นอะไรวะ พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย มึงทำสวยดีนะ มึงชมกูอ่ะ Sorry, my bad. I take it back. It looks like shit. กูประชดอะมึงว่าสวยเหรอ กูว่าไม่ แค่รับรถมึงจะเอาเหี้ยนักหนาวะ มึงอยากได้แบบไหนมึงก็ทำเองดิ It's like I don't know how to act around y'all. I say something nice, y'all act like I'm doing wrong things. I say something wrong. I don't know. I don't like this world.
say the arrow's pointing that way. I feel like you want to. Hello, oh, Lord. มึงจะทำอะไร กูจะมาเข้าห้องน้ำ Oh, daddy. Fuck up my credit. What? มึงอย่ามาโกหก มึงจะเข้าห้องกูทำเหี้ยอะไร วันนี้มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย I'm just a sucker for some pretty eyes. I'm sorry. I can't help it. And then the soundtrack แล้ว too. มึงน้ำมันรั่วลงมาดูดิ รั่วได้ไงวะ But as I was saying, yes, the arrow on the door is pointing that way, so I felt like that was an indication of which way to pull the door to try and get it open. ดูท้ายนี่จะไม่ชอบไอ้แบ็ค Nobody here seems to like Black very much. Well, don't just stand there and stare at him. ไม่ได้จ้อง No, you're staring. You're very much staring. กูจะมาดูมึงว่ามึงทำเรียบร้อยหรือเปล่า แล้วมึงจะมาสนใจอะไรรถกูวะ รถตัวเองก็ไม่เอามา เป็นภาระชิบหาย ไปเอาน้ำมันเครื่องมาดิ What does that look like? Oh, girl. Oh, baby, girl. No, oh, Lord Jesus. มึงตั้งใจแกล้งกูปะเนี่ย กูไม่ได้ตั้งใจ กูมองไม่เห็น มึงก็รู้อยู่ว่ากูเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วมึงจะให้กูวางถาดไว้ไหน กูต้องวางไว้นี่ปะก็กูมองไม่เห็นจริงๆไง กูไม่ได้ตั้งใจมานี่เลยไม่มาใช่ Okay, we're going oil wrestling. I love it. Oh, no. I mean, to be fair, you were trying to do it to me. สมน้ำหน้า กูไม่ยอมเลิกคนเดียวแน่ Okay, I mean, we can have a sexy romantic oil wrestling match. That's fine. I'm content with this. Again, the soundtrack. Yes, there we go. I love it. This is the best show ever. Now bite him on the ear and whisper sweet nothings. What? พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย ใครวะเนี่ย It's like, great, now I got another name to learn. หมดเลยฮะ มึงรู้ไหมว่าน้ำมันล้างออกยากอ่ะ โทษทีว่ะเฮีย ไอ้แบ๊กมึงกวนตีนอ่ะ มึงรีบไปอาบน้ำได้แล้ว คืนนี้มีเรื่องต้องคุยกัน คืนนี้ไม่เฮี้ยอะไรวะ เร็วแล้วมึงไปอาบที่ล้างรถนะ เดี๋ยวน้ำมันเลอะห้องน้ำกู มึงด้วย Oh, praise Jesus, I love this show. ใช้สบู่มันจะไปออกได้ไงวะแล้วจะให้กูใช้อะไรอ่ะ ผมซักฟอกดิทำอะไรเนี่ย The girl, stand still. Let me wash your body. Lord, I thought that was like a blowtorch or something. I was like, what the fuck? นี่มึงสำออยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย รีบอาบ เดี๋ยวกูต้องไปซ่อมมอเตอร์ไซค์ต่ออีก เดี๋ยวคืนนี้ไปไม่ทันก็ไปดิ กูอาบต่อเองกูไม่ต้องอาบแล้วไง มึงก็ใช้อันนี้ไปเดี๋ยวกูใช้อันนี้ Oh,
love two oily men just soaping each other up and just. It's a great series. มึงแรปดีไหมหยกเรียบร้อยดีครับเฮียเอาดิขอป้ายใหม่หน่อยดิเฮียเลือกเอา 1 มกราจะจัดปีใหม่ที่ไหนวะ มึงจะฉลองเลยไหมล่ะ เป็นกลัววันนี้ดีกว่าแม่งปลอมดีกว่า เฮีย พวกนี้มันทำอะไรกันวะ ไอช้อนมายัง เลือกเอา ทุกคนเสร็จแล้วมารวมตรงนี้หน่อย อ่ะ กูดีไซน์ภาพปิดหน้าอะไรมาให้แก๊งเรา รอบนี้ลายแปลกดีนี่หว่า แปลกคือดีหรือไม่ดีวะ แปลกสำหรับกูคือดี แต่แปลกกว่าไอ้แบ็คอะคือเฮีย กูว่าในหัวไม่มีที่อะไรดีสักอย่าง แล้วนี่พวกมึงก็ด่าเหมือนมันไม่อยู่นี่เลยนะ มาสักทีนะไอ้แบ็ค กูเป็นแบบนี้ของกูแล้วทำไมวะ Child, what shenanigans are you When you getting move yourself hard, into? Not even remotely. Can we go back to the oil wrestling? กูพร้อมเสมอ โอเค งั้นเดี๋ยวกูจะทวนแผนให้พวกมึงฟังอีกรอบนึง Yes, please, thank you, because I don't know what's going on. มึงเตรียมน้ำมันที่ซ่อนไว้ออกมา ขนไปเท่าที่มึงจะขนไหว ไอ้แกรมมึงต้องสังเกตการณ์ให้ดีนะ ห้ามให้มีใครอยู่ในบ้านเด็ดขาด ส่วนมึงไอชอนเรื่องยาสลบอะถ้ามึงพลาดขึ้นมา มึงรู้ใช่ไหมว่าควรใช้กำลังเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ไอ้แบล็คพอถึงที่หมายแล้วอะมึงต้องเป็นคน Of course, I gotta take care of everything when I don't know what the hell's going on. มึงเข้าใจที่กูพูดไหม No. Could you go over my part of the plan as thoroughly as you went over everyone else's part, please? Thank you. โชคดีนะเว้ย รักษาตัวด้วย วันนี้มึงพร้อมจริงปะเนี่ย I don't know. Maybe. Let's go over what I have to do again one more time, and I'll let you know. แล้วมึงมารถกู Okay, Daddy. ไปหยิบหมวกมาด้วย ไปเผาบ้านไอ้ทวีกัน Oh, okay. Well, that's what we're doing. There you go. Oh. Oh, Lord, I didn't even realize we were in part 4 already. Jesus. Okay, yes, like I was saying there towards the end, I didn't realize that we were in part 4. I thought I had one more little part to go, and it's okay. So, yes, that kind of just flew by for me. But okay, as I was watching through it, I was remembering a little bit more about the trailer that I reacted to way back when. And it's a very interesting premise, very, very interesting premise, and there's lots of different ways that it could play out. And I'm intrigued to see what route we end up going. Yeah. I like that I had an opinion like at the beginning of the episode, and then like
15 minutes in, they made me kind of second guess my opinion and change things a little bit. Like, I don't know, I like the dynamic of how things are being presented in this. Because at first I was sitting here thinking, like, man, I feel like that's not an awful idea, but I feel like that's awful for the kids to just like split them up at that age and be like, okay, we're gonna just move you to opposite ends of the world, and we're just gonna pretend that the other half just doesn't exist. I'm like, that seems like a terrible decision. Like, I'm not a parent, so I can't speak as a parent. I can't speak from firsthand experience. I can't, speak on anything like that. I'm sure the decision is probably difficult for them. Maybe it was, I don't know. But I'm sitting here like, man, that sounds awful for the kids. Because I'm like, yes, I get it that parents don't always work out. Marriage doesn't always work out. We want to split up. We want to get divorced and whatnot. But not saying you have to stay together for your kids or anything like that. But, at least have them be especially when they're that close, at least have them be some sort of fixture in each other's lives. Like, we could put one on a plane and, okay, you can spend the summer with your dad or the week with your dad, or okay, you can spend this holiday with your mom, and like, okay, like, see each other, interact with each other. We're still family. That's still my brother. But to just like move them apart and just like cease all connection, like, nope, you never had a brother, no contact. Where are they? I don't know. Brother? Don't know her. Never heard of her. Like, it's just like that seems a little drastic and cold. But then at the same time, as soon as White got back into town, back into Thailand, and then Black was getting attacked, and White was, because he had already said earlier in the episode, like, ever since he moved to Russia, his twin bond that he had with his brother disappeared. So as soon as he got back to Thailand and Black was in trouble, bam, that connection came back with a quickness. And he was down and out for the count, had to go to the hospital. So then at that point, I'm like, okay, I can see why the idea to separate them may have come about. I'm going under the impression that the parents were doing it for the best interest of the kids, on the off chance that potentially one of them was going to get hurt. Because, like, do I think the scenario is going to come up like we saw there when they were swimming? Do I think that scenario is going to come up all the time, where one of them is going to be swimming and the other one's going to be in the shower or something like that? One of them gets a cramp in his leg and then the other one just starts to... No, I don't foresee that being the scenario all the time. But there is a lot of potential where one could be doing something, gets hurt, and the other one, who's minding his own business, also feels that and causes themselves to get hurt in some way, shape, or form. So I'm going into it under the impression that parents were like, okay, for the best interest, let's just keep them at a far distance. Because I guess distance was a big factor in it, because it didn't seem to have to do with them talking to one another, because they hadn't, I guess, talked to each other in God knows how long. But the second that they were in the same country, or maybe even the same city, bam, that twin link happened and boom, fell down. So I'm going to assume it's a distance thing that triggers that. So the further apart they are, maybe the less chance that that thing's going to happen. And maybe the parents knew this already. Maybe it's a genetic thing. I don't know. There's lots of questions. It's just the first episode. So lots of things that could be answered. Lots of things that are up in the air. Lots of things we could explore. I'm just spitballing things that are, in my head at the moment. But yeah, when they first said, yep, we're splitting them up and we're moving to different countries, I'm like, oh, that sounds like an awful idea. We're just breaking up their brotherhood, the relationship like that. But then, like 10 minutes later, once he came back into town, I'm like, maybe it was for the best. Maybe they had their best interest at heart. I still don't like the idea of us just like breaking up the brothers like that and having no contact. Like, yeah, okay, maybe we're not living in the same country, but maybe we could still talk. Maybe I can talk to my brother. Maybe I can FaceTime. We can Zoom. We can have a Zoom call. Like, hey, how you doing? Blah, blah, blah. But it seems like, no, we just cut off all contact with the other side. Dad, do you know where Mom is? Nope. Do you know where Black is? What son? I have no other son. I ain't never seen another son in my life. What are you talking about? You're my son. Those weren't the words he was saying, but like, that was very much the attitude that he seemed to have. And it's like,
like, Dad, you got another kid. You're walking away from him like you disowned this kid. And I'm like, Black didn't do anything to you, Daddy. Y'all broke up. Y'all decided you were gonna take one, he was gonna take the other, but like, Black didn't do anything, so I don't know why you're disowning him like this. Like, you don't have another son, like you don't care. Like, I'm like, Lord Jesus, complicated series of emotions within like the first 15 minutes. But yeah, after, thank God Todd called, though, because like if Todd didn't call White, Todd being the good friend, doing what Black asked him to do, if anything happened to me, make sure you get this to my brother. If Todd didn't go through and call White, White's ass would have just been up in the hospital, confused as all hell, because he felt the things, but he didn't seem to know what was going on. So he would have just been confused as all hell. Black might have ended up dying in the hospital. Who knows what the hell would have happened to White. So thankfully Todd called, gave some sort of explanation. I'm like, hey, and I guess that bond that they had, and there's not lots of nice little flashbacks that I was seeing in this episode, which I always love good use of flashbacks. So lots of moments with them as kids, lots of things that only they would understand, like the handkerchief and whatnot, the relevance of that. And yeah, like they had a really strong bond as kids, and you can tell that Black was always more of the protector type, and White was a little bit more of the reserved, quiet type who would potentially get, stepped on, walked over, taken advantage of, and Black didn't want to see that happening. So it's like, you got to fight for yourself. You got to promise me you're going to fight for yourself. So in that promise, he was like, you know what? Yes. And if anything happens to you, I will make sure that they pay, or whatever he said. So it's like, you know what? Fine. I'm going to pretend to be you, and I'm going to find the people who did this to you, and I'm going to get them behind bars. Yeah, very interesting premise. I have some, well, I don't know. Like, there's some parts of me that are like him pretending to be Black. Like, obviously there's some stuff that are more like obvious that he's doing that isn't in Black's behavior, that's making him stand out like a sore thumb amongst his friends, like, ooh, and we're kind of putting those in just to, set up this tension, like, oh, are they going to find him out, blah, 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 early on. So I get that sort of stuff, like not knowing there's a quiz in the class, or not knowing anything about the subject matter, or not having his bike, or this, that, and the other. Like, okay, yes, we're setting up those things. But there are other just physical things where I'm like, I feel like the likelihood of them ending up, living completely separate lives, different countries, all this kind of stuff for all these years, ending up being exactly the same height or exactly the same build size, having the exact same voice is one thing where I'm like, I guess it could happen. They might have similar tones, but I feel like if y'all tuned into the next Topher Reacts video to not me, and all of a sudden I started speaking in a different tone of voice or something, or I had just different qualities to my speaking voice, you guys might be like, what's going on? What's going on with you? Why all of a sudden do you not sound like you've sounded for the last 3 years that you've been on this channel? Like, what's going on, Topher? So I feel like the likelihood of them growing up in different countries, being apart for so many years, all this kind of, and having the exact same voice, it's not quite likely. And I feel like that's one of those things that would be a big like identifier from someone who's like a close friend of yours in your close friend group. So, but I'll let it fly, whatever. We're living in the fantasy of the world, so we'll pretend it's both. But like, even in The Parent Trap, like, they addressed the fact that the kids had different speaking voice and accents, and they had to coach each other on how to talk like the other ones so that they could fool their parents and all that kind of stuff. I keep thinking of The Parent Trap while I'm watching this. Like, there's a lot of similarities. The parents were going to separate them, and although they were old enough here to know that the other one existed, versus Parent Trap, they were babies. But separate them, we meet up, I'm gonna pretend to be you, this, that, like some little similarities that just keep popping up in my head. But yeah, the voice thing is a big thing where I'm like, I doubt that they would have the exact same voice, but we're just gonna
pretend that's the case for now. But yeah, lots of characters, every time somebody new popped up into the picture who he hadn't seen before in the phone, or that, you know, Todd didn't give him an update on who this person is, he's like, oh shit, who the fuck are you? I'm sitting here like, girl, same. Me, every time I'm watching one of these BL series that has more than 4 characters in it, and I'm just like, Lord Jesus, I got too many, because y'all know I'm terrible with names. It takes me like 3-4 episodes to memorize names, and like, I'm just terrible with them, so every time somebody new pops up, I'm like, shit, this is another name I gotta remember. Shit, this. So like, so far in this, I've got Black and White, I've got Todd, I've got Graham. There's Yoke. I want to say Sean was said at some point. I think Sean might have been the hot guy. I mean, they're all hot guys, but Sean might have been the oil wrestling guy that we had. Maybe, potentially. Y'all can let me know. Yeah, those are all the names that I have in my head right now. And right now I can put a face to those names. Will I be able to do that when I come back to episode 2 in like a week or something? I don't know. Like I said, it'll take me a few episodes to solidify them in my brain. But yes, anytime somebody new pops on the screen, I'm like, okay, shit, this is another name I gotta try and memorize. So I feel your pain. I feel your pain, White. But yeah, I'm interested to see where this is going to go. This was a great introduction to the world, to the characters, some of the characters. There's still other characters we have yet to meet. But this is a great introduction to the premise. And yeah, I'm curious just to see where the things go. Yeah, so hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications so you'll be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.